Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Qadrul Wais halaman 6, qauluhu wakilah. Wakila summiyati Taurah bidzalika li'anna fiha nuray yukhraju bihi minadh dhalali ilal huda. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila lan den dawakan apa summiyati Tauratu dawuh summiyati Tauratu bidzalika. Summiyat den arani apa at-Tauratu kitab Taurah bidzalika kelawan jeneng mengkono jeneng Taurah. Alasannya li anna fiha krono satuhune iku ing dalem jerone Taurah nuron utawi nur. Nuron utawi nur yukhraju den gawe metu apa bihi nur minadh dhalali saking sasar ilal huda maring pitutuh. Ilal huda maring pitutuh kama yukhraju kaya oleh den gawe metu apa binari geni minadh-dhulumati saking pepeteng minadh-dhulumati saking pepeteng ilan nuri maring pepadang. Wakila lan den dawuhaken apa sumiyat bidzalika li anna aktsaroha talwiyatun wa ma'arid. Dawuh sumiyat ila akhirih. Sumiyat den arani apa kitab Taurah bidzalika kelawan mengkono jeneng kitab Taurah li anna aktsaroha krono satuhuni luweh akeh kitab Taurah iku talwiyatun pira-pira kalam isyarah wa ma'aridulan pira-pira dawuh kang samad. Wa qala lan dawuh sapa ba'duhum setengah ulama. Wa qala lan dawuh sapa ba'duhum setengah ulama sumyal injilu bidzalika li anna fi tawsi'atan. Da opas lalika da op ing dawuh sumiyal injil sumiyat dan arani opo al injilu kitab Injil bidzalika kelawan mengkono Injil li anna fihi krono satuhuni iku ing dalem jerone Injil tausiatan utawi kajembaran. Tausiatan utawi kajembaran lam takun kan ora ono opo tausiah iku fit Taurati ing dalem kitab Taurah. Itu iku fit Taurati ing dalem kitab Taurah idhulilah krono den halalaken fihi ing dalem kitab Injil apa asya'u pira-pira perkara kanat kang ono opo asya iku muharramatan den haramaken opo asya fit Taurati ing dalem kitab Taurah. Fit Taurati ing dalem kitab Taurah. Wakila lan den ucapaken opo sumya bidzalika listikhraji khulasata nurit Taurati. Dawa sumia ila akhir sumia dan arani opo Injil bidzalika kelawan mengkono Injil listikhraji krono oleh ngetokaken Injil khulasata nuri Taurati ing murnini nure kitab Taurah wa anzala bismillahirrahmanirrahim. Wakila sumiyat Tauratu bidzalika li anna fiha nuray yukhraju bihi minadh dhalali ilal huda kama yukhraju bin nari minadh dhulami ilan nur. Jadi menurut kitab Taurah dikatakan Taurah kenapa? Karena di dalam kitab Taurah itu terdapat cahaya yang bisa mengeluarkan kita dari kesesatan menuju hidayah dari Allah. Dari kesesatan bisa menuju kepada petunjuknya Allah, mendapat hidayahnya Allah sebagaimana api bisa mengeluarkan kita dari kegelapan menuju pada tempat yang terang benderang. Dari kegelapan sebagaimana api bisa mengeluarkan kita dari kegelapan menuju pada perkara yang terang benderang.
Wakila sumya bidzalika li anna aksara ni aksar talwihatun wa ma'aridu. Dan menurut kel lagi. Nah ini kalau kel berarti ya ulamanya tidak disebutkan namanya itu doif ya. Dan menurut kel lagi yang kedua dikatakan kitab Taurat. Kenapa? Karena di dalam kitab Taurat itu kebanyakan kalamnya itu kalam isyarah, berupa dawuh yang samar. Jadi masalahnya menurut lagi dikatakan kitab Taurat. Kenapa? Karena kebanyakan kalamnya itu berupa kalam isyarah dan berupa dawuh yang yang samar. Wa qala ba'duhum sumiyal injilu bidzalika li anna fihi tawsi'atan lam takun fit taurati idza khullila fihi asya'un kana muharramatan fit taurah. Dan menurut masalah kitab Injil, jadi sebagian ulama Daud dikatakan kitab Injil. Kenapa? Karena di dalam kitab Injil itu terdapat keluasan. Dikatakan menurut sebagian ulama dikatakan kitab Injil karena di dalam kitab Injil itu terdapat keluasan yang tidak ditemukan yang tidak ada di dalam kitab Taurat. Dikatakan perluasan sebab ada beberapa perkara yang di dalam kitab Taurat itu diharamkan, tapi di dalam kitab Injil diperbolehkan. Jadi ada menunjukkan 6 perkara. Ada mengatakan 6 perkara yang di dalam kitab Taurat dihukumi haram, tapi di dalam kitab Injil dihukumi halal. Maka dikatakan tausiatan. Wakila summiya bidzalika listikhrajihi khulasata nurit Taurah. Dan menurut kitab Injil dikatakan Injil. Kenapa? Karena kitab Injil itu mengeluarkan saripati dari saripatinya kitab Taurat. Saripati sama dengan gini, kelapa. Kalau kelapa itu saripati santannya sama dengan pun dalam masalah belajar. Lah ilmu alat itu nahwunya, yang nahwu iklal sorof. Sekarang hasil dari saripadinya itu apa? Kitab balaghah, pelajaran balaghah. Jadi kalau kita bisa memahami kitab balaghah, Masya Allah, kita mudah untuk memahami semua kitab. Niki kalau dalam kita itu bisa menguasai kitab balaghah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzala lan nurunakan sapa Allahu Allah az-zabura ing kitab Zabur ala Dawud bin Isa ing ngatasé Nabi Dawud bin Isa alaihi salam. Wa huwa utawi Nabi Daud iku min asba'i Musa, setengah saking pembantuni Nabi Musa. Wa ba'dahu lan ing dalem sause Nabi Musa bi azmanin kelawan pira-pira mangsa mutatawilatin kang suwe apa azman. Anzala lan nurunakan sapa Allah Ta'ala Al-Qur'ana ing kitab Al-Qur'an munajjaman kang kelawan den cicil. Munajjaman kelawan den cicil apa Qur'an mufarraqan tur den pisah-pisahaken apa Al-Qur'an fi salasin ing dalem 23 lan 20 apani sanatan taune. Bada'ung angkutiba ing dalam sause yen to den tulis apa Al-Qur'an fi suhufin ing dalam piro-piro lembaran. Wa anzala lan nurunaken sapa Allah daf'atan wahidatan kelawan saambalan
daf'atan kelawan saambalan wahidatan kang sipisan opo daf'ah kapan fi lailatul qadri ing dalem malam Lailatul Qadar fi baitil izzati ing dalem baitul izzah wa huwa utai baitul izzah iku mahallun panggonan siji fi sama dunya kang tetep ing dalem langit dunya kang tetep ing fi sama dunya kang tetep ing dalem langit dunya wasumya lan den arani opo Al-Qur'an kitab Al-Qur'an furqanan ing aran kitab Furqan li farqihi krono oleh bedaaken Al-Qur'an bainal haqqi ing dalem antarane barang kang hak wal batil lan barang kang batal walikauni lan krono anani Al-Qur'an iku munajjaman dan cicil opo Al-Qur'an wa mufarraqan lan den pisah-pisah opo Al-Qur'an fisinina ing dalem pirang-pirang taun kasiratin kang ake opo sinin wa summiya lan den arane opo Qur'anan ing aran Qur'an di annahu krono satene Qur'an iku komah ngenggon-ngenggoni opo Qur'an maqamat Taurati ing dalem panggonane kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil waz Zabur lan kitab Zabur fi kasratil qiraati ing dalem akeh wacane wa anzalallahu Qur'an ala Muhammadin ing ngatasé Nabi Muhammad sifate Muhammad al-Mustafa kang den pilih sapa Muhammad ayil Mukhtari tegese kang den pilih sapa Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi Nabi Muhammad iku ibnu Abdillah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab bin Murrah ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanah ibni Huzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas ibni Mudarrim ibni Nizar ibni Ma'di ibni Adnanah putra wadon putra dalere Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhirih min auladi sayyidina hale saking pira-pira putrane Gusti kita Ismailah nyatani Nabi Ismail ibni Ibrahim kang dadi putra jalere Nabi Ibrahim alaihi salam wadzalika utawi mengkono jawab maukor iku mabarang Sulaiman ruwiya kang den riwayataken apa ma'an Ubay bin Ka'b bin saking Ubay bin annahu nyatani satuni ma iku saalah takon sapa annahu nyatani satuhuni Ubay bin iku saalah takon sapa Ubay bin Ka'ab Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kam anzalallahu min kitabi faqal ing daw anzal kam ing piro anzalah nurunaken sapa Allah Ta'ala sapa Allah Ta'ala min kitabin saking kitab faqalah mokon jawab sapa nabi mi'atan ing 100 mi'atan nurunaken sapa Allah ing 100 wa arba'ata kutubin dan papat pira-pira kitab minha iku setengah saking mi'ata wa arba'una ala adama ing ngatasé Nabi Adam asharu suhufin utai 10 pira-pira mushaf wa ala sisin lan iku ing ngatasé Nabi sis khamsuna utawi 50 apani sahifatan kitabe wa ala ajnuhin lan iku tetep ing ngatasé Nabi ajnuh wa utai ajnuh iku Idrisu Nabi Idris salasuna utawi 30 apani sahifatan kitabe wa ala Ibrahim lan iku ing ngatasé Nabi Ibrahim asyaru sahaifa ing utawi 10 pira-pira mushaf utawi 10 pira-pira mushaf Taurat utawi kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil waz Zabur lan kitab Zabur wal Furqan lan kitab Furqan iku kama kaya barang Sulaiman dzakarahu kang nutur ing Mas sapa As-Sarbini Imam Sarbini fi tafsiri ing dalam kitab tafsire Sarbini wal haqqu utawi kang hak iku adamu hasil kutubi ora anani melanggeri ing pira-pira kitab fi adatin ing dalem hitungani muayyanin kang tertentu
kang den tertentoaken apa adat likasrat ikhtilafi riwayati krono akeh beda-beda ni pira-pira riwayat. Balil wajibu balik utai kang wajib iku ayyan takidah yen to nikotaken sapa mukallaf annallaha ta'ala ing satuhuni Allah ta'ala iku anzala nurunaken sapa Allah kutuban ing pira-pira kitab minas sama'i saking langit. Wa ya'rifalan yen to ngarwi sapa mukallaf al kutuba ing pira-pira kitab al arba'ata kang papat apa kutub. Al arba'ata kang papat apa kutub. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalallahu al-furqana munajjaman mufarraqan fi 23 sanatan ba'an kutiba fi sufin wa anzala daf'ata wahida fi lailatul qadri fi baitil izzah wa huwa mahallun fi sama'id dunya. Jadi setelah Allah menurunkan kitab Injil, Allah juga menurunkan kitab Al-Quran. Nah, kitab Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad itu dengan cara bertahap, terpisah-pisah selama 23 tahun. Jadi Allah menurunkan kitab Al-Quran ditempuh. Al-Quran berapa? Ada 30. Itu ditempuh selama 23 tahun. Bada angkuda wa anzalah. Setelah kitab itu ditulis di dalam beberapa lembaran. Dan Allah menurunkan kitab Al-Quran sekaligus pada malam Lailatul Qadar. Jadi Al-Quran tersebut diturunkan kalau pada malam Lailatul Qadar secara keseluruhannya, sekaligus diturunkan di mana? Di Baitul Izzah, di langit yang paling dekat. Wa summiya Qur'an furqanan li farqihi bainal haqqi wal batil. Dikatakan kitab Al-Quran karena Al-Quran itu yang bisa membedakan antara perkara yang hak dan batal, antara perkara yang halal dan yang haram. Wa likauni munajjaman wa mufarraqan fi sinina katsirah. Di kitab Al-Quran diturun wali krono anani dengan adanya kitab Al-Quran diturunkan secara bertahap dan bisa di dalam beberapa tahun, makanya dinamakan dia kitab Al-Quran. Di samping itu li'anna Al-Quran, di samping itu Al-Quran itu menempati tempatnya kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur dan banyaknya bacaan. Jadi di dalam Al-Quran diturunkan kepada ala Muhammadinil Mustafa ayil Mukhtari sallallahu alaihi wasallam wa ibnu Abdillah. Di Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad itu putra dari Abdullah. Berarti putra dari Abdullah, Abdullah putra dari Abdul Muthalib, Abdul Muthalib putranya Hasim, Hasim putranya Abdul Manaf, Abdul Manaf putranya Qusay, Qusay putranya Kilab, Kilab putranya Murrah, kemudian Murrah putranya Ka'ab, Ka'ab putranya Lu'ay bin Ghalib. Di samping lagi Malik putranya Fihr, Fir putranya Malik An-Nadhar bin Kinana bin Huzaimah min Mudrikah. Ini masalah silsilahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi ini Nabi Muhammad min auladi Ismail. Jadi keluarga Rasul itu keturunannya, putra-putranya Nabi Ismail bin Nabi Ibrahim.
Wadzalika utai mengkono jawab malekor iku. Nah sekarang jumlahnya kitab niki menurut riwayat yang diriwayatkan oleh Ubay bin Ka'ab, ketika Ubay bin Ka'ab bertanya kepada ya Rasulullah, berapa kitab yang diturunkan oleh Allah ke dunia? 104 kitab, yang 10 diberikan kepada Nabi Adam, Nabi Sis diberikan 50, kemudian wa'ala ajruhin Nabi Idris diberi 30, Nabi Ibrahim 10, Nabi 10 mushaf. Jadi kemudian nih ada kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur dan Al-Qur'an. Jadi nih kalau menukama zakarahu Asy-Syarbini fit tafsiri, menurut nih yang disebutkan oleh Imam Syarbini dalam kitabnya, kitab tafsirnya yang benar, wal haqqu adamu hasril kutub. Jadi kalau yang benar gimana? Kalau yang benar itu hitungannya itu tidak bisa terbatas. Jadi niki tidak wal haqqu ta kang benak kang hak iku anda muhasbi kutubi melanggeri ora ane melanggeri ing pira-pira kitab. Jadi kitab Al-Qur'an itu tidak mengambil dari kitab sebelumnya. Mboten. Itu kitab Al-Qur'an. Jadi kitab Al-Quran itu kalau diturunkan kepada sekaligus kawan pada malam Lailatul Qadar, selain itu tidak. Jadi wa anzalah, saya ulangi, jadi kitab Fakola ketika Rasul ditanya Anib an Ubay bin Ka'ab, jadi ini diriwayatkan oleh sahabat Ubay bin Ka'ab bahwa pada suatu hari beliau bertanya, ya Rasulullah, berapa kitab yang diturunkan oleh Allah tersebut? Jadi Allah merupakan sebanyak 104 Al-Quran. Nabi Adam mendapat 10, Nabi Sis, Nabi Idris mendapat 50, Nabi Idris 50, Nabi Sis 50, Nabi Idris 30, Nabi Ibrahim 10. Kemudian tambah kitab Taurat, Injil dan Zabur. Nah, Al-Qur'an kama dzakarahu Asy-Syarbini fi tafsir wal haqq wa adamul hasr. Jadi kalau masalah ini yang benar, ini kan diperkirakan kalau yang benar kitab yang diturunkan berapa, nggak bisa dihitung. Jadi kalau yang benar kitab yang diturunkan oleh Allah ke dunia itu tidak bisa dihitung. Berapa? Nggak tahu. Kenapa? Karena banyak pendapat yang berbeda-beda, kisah-kisah yang berbeda-beda. Jadi yang penting kita itu meyakini, percaya kalau Allah itu punya kitab. Kitab yang diturunkan kepada hambanya. Ngoten tok nih. Saya kitab Taurat, kitab Zabur dan Al-Quran. Imam Syarbini masalah tafsir tadi. Jadi tafsir seperti kitab tafsir. Ini dulu.
Jadi kalau yang benar tidak bisa dibatasi berapa, kita nggak bisa pakai itu nggak. Kenapa? Karena beda pendapat. Sedangkan yang wajib bagaimana? Kita itu beda pendapat. Yang wajib kita itu percaya, meyakini bahwa Allah menurunkan beberapa kitab dari langit, dan jumlah kitab maya'rifu al-kutuba arba'ata. Dan orang mukallaf itu mengetahui beberapa kitab yang 4 nih. Berarti kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, dan kitab Al-Quran. Ini kudu ngerti masalah kitab yang lain. Ini karena ada yang mengatakan bahwa kitab yang diturunkan oleh Allah itu tidak bisa dibatasi dengan hitungan, tidak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun utawi iki iku mas'alah. Mas'alatun utawi iki iku mas'alah idza kila ari kalane den ucapaken. Idza kila ari kalane den ucapaken laka maring sira kaifah. Apa wa kaifatu min bil anbiya? Dawu wa kaifatu min bil anbiya. Wa kaifah hale kaya apa minu? Ngimanakan itu minum ngimanakan siro bil ambiyai kelawan piro nabi, bil ambiyai kelawan piro nabi. Ini masalah lagi, di masalah kitab ini kitab. Ini dulu saya ulangi lagi, di balil wajibu ayat takida annallaha anzala kutuban minas sama. Ini yang wajib kita itu, kewajiban kita nih, bagaimana caranya kita itu meyakini, percaya Allah itu menurunkan kita. Nah, nih, kalau yang wajib, tentu saja kalau yang wajib, yang penting kita itu percaya bahwa Allah menurunkan beberapa kitab kepada utusannya, dan kita supaya mengetahui kitab yang 4, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, dan kitab Al-Quran. Dari kami cukupi sekian. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari kami cukupi sekian. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.